Estos son mis efectos de sonido preferidos en CapCut. Este efecto para enumerar. Este efecto para cuando necesito incluir imágenes, tipo así. Este efecto para cuando querés agregar texto con el efecto tipo máquina de escribir. Este efecto para títulos o transiciones que tienen efectos como este. Y estos efectos para transiciones.